Ev ez û heval Luqman Werdî me seredana menteqa Çûman ya Kirêbedaxewe rojane firokêt dewleta dagîrkera Tirkiya rojane tên hemû xelkê Kurdistanê bombebaran dikin hel bigire badîna heta menteqa Çûman û Kemil menteqa Çûman bedaxewe malek ya bi xwe ser heywana wî nizîkî teyarê lê de xelkê sivîlin vê menteqê nizîkî 300 mer bedaxewe yêt yêt kuştê û yêt hemû yêt daberik zor zor bedaxewe rojane xelkê sivîl bîte qurbanî destê firokê dewleta dagîrkera Tirkiya bi rastî hedefê wan hedefê wan ne PKK ye hedefê wan hemû Kurd e li her cihekê bîn meqûl e nazanin teyare nazanin ev e yê ber heywana yê ser mal û merêt xwe hemû pêk ve topbaran kirin bedaxewe ziyatır 300 mer yêt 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 hatiye yêt yêt hatiye kuştin û yêt xilas kiriye rojane hemû hemû xelkê Kurdistanê bûrdiman dikin bi rastî Hikûmeta Herêma Kurdistanê heta nû ke hîç helwîstek niye bedaxewe hikûmeta Herêma Kurdistanê devî helwîst hebît û devî we neket rojane firokê dewleta dagîrkera Tirkiya bên xelkê sivîl burdûman bikin. Rojane xelkê me yê şehîd dibî bi destê firokê dewleta dagîrkera Tirkiya. Du sê gewre û sêk zûlê bûn. Wala ewanî.